Serwus. Siedzimy wszyscy po domach, toż kultura też musi się przenieść troszkę do świata wirtualnego na najbliższe tydnie. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Także się zastanowią, co wam dać. I pomyślał, że da wam czytać. W najbliższych odcinkach, ekstra odcinkach Chwilę z Gotką, będę wam czytać rozmaite rzeczy. Zaczniemy od bojki. Dzisiaj będę wam czytać Czerwono kapuca. To jest mój przekład klasycznej bojki od bratów Grimm. Bracia Grimm to nie byli pierwsi, co ja napisali, co spisali jakoś wersję o tej gotki. Poprawdzie gotki też. Bojki, bo najstarsza znaną wersję o tej bojki spisał Egbert z Liège od francuskich siodłoków w XI stuleciu. Potem jeszcze był Charles Perrault, to jest taka druga najbardziej znana wersja o tej bojki. On to zrobił w XVII stuleciu. No i potem bracia Grimm. Ta od bratów Grimm jest najbardziej popularna, najbardziej znana. No i przekład tej bojki wam przeczytam. Jest jeszcze wersja tej bojki, jest jeszcze taka pokrewna bojka, co jest opowiadano dzieciom na Dalekim Wschodzie i tam ta bojka ma tytuł Prastarka Tiger. Jest fest podobno, bez to podejrzewa się, że one są jakoś ze sobą powiązane, że one się rozeszły, te opowieści, po całkiem starym świecie kiedyś. No ale już nie będę wam przedłużać, ino biera się za czytanie. Za starego pierwej była się mało piękna dziążka, co i każdy przął, jak ino na nią wejżdżał. Ale najbardziej przoła jej od niej starka, co dałaby jej wszystko, co ino miała. Rozdała jej mało kapuca ze czerwonego pliszu, w którym dziążka wyglądała tak szumnie, i że dycki łaziła ino w niej. Bez cóż ludzie jej go dali czerwona kapuca. Jeden dzień ładniej matka powiedziała do niej: "Moż tukaj kącek kołocza i flaszka wina. Zanieś je do starki, bo jest niemocno i słabo, a to jej zrobi dobrze. Idź, podwiela się zrobi gorko, a jak będziesz iść, to idź pozornie i cicho i nie słaź z drogi, bo możesz kaś padnąć, szczaskać flaszka i w ten czas starka nic nie dostanie. Jak wleziesz do izby, to powiedz dzień dobry i nie oglądaj się po ekach, podwiela tego nie zrobisz." "Przyrzekam i że tak zrobię", powiedziała Czerwona kapuca. Wziąła rzeczy i poszła. Starka mieszkała w lesie, kole pół godziny piechty od wsi i zaraz jak Czerwona kapuca weszła do lasa, to trafiła wilka. Nie wiedziała, co to jest za bestyjo i beztuż się go nic nie bała. "Dzień dobry, Czerwono kapuco", powiedział. "Dzień dobry, wilku. Kaj to idziesz tak w czas?" "Do starki." "A co masz we fortuszku?" "Kołocz i wino. Wczoraj mnie piekli, toż starka dostanie co dobrego, co by sił dostała." "A kaj mieszko twoja starka, Czerwono kapuco?" 15 minut stąd w lesie. Ładnie chałupa stoi pod 3 dębami, a blisko są łożeszyny. Musisz wiedzieć, kaj to jest", powiedziała dziążka. Wilk się pomyślał: "Tako dziążka by była richtig dobro na śniadanie. Lepsza aniżeli ta stara kobieta. Muszę obrotnie zagrać, co by łobie zeżlić." Szał chwila kolej Czerwonej kapuce, a nie skorzy powiedział: "Patrz, jakie piękne kwiatki sam są. Czemu na nie ani nie wejrzysz? Jak pięknie ptoki śpiewają, tyż wiesz, a nie słyszysz. Idziesz tak, chobyś szła do szkoły, a przeca sam jest tak radośnie w lesie." Kapuca podniosła oczy i obejrzała piękne słońce świecić bez stromy i piękne kwiatki rosnąć wszędzie. Pomyślała się: "Przyniesa starce pora kwiatków, to się ucieszy. Jest tak w czas, i że dyć nie bydanie skorno." Zeszła z drogi, co by nazbierać kwiatków i co znodła jaki jeden piękny, to kącek dali obejrzała jeszcze piękniejszy i tak szła i szła, coraz to dali w las. W ten czas wilk poleciał prosto do chałupy od starki i zaklupał na dźwierze. "W to tam?" "Czerwono kapuca", powiedział wilk. "Przyniosła kołocz i wino. Otwórz dźwierze." "Naciś na klomka", powiedziała starka. "Za słabo żech jest i nie poradza stoć." Wilk nacisł na klomka, dźwierze się otwarły, bez słowa przyszedł do łóżka od starki i jałyknął. Łoblekł się w łodniej szaty i mycka, wlazł do łóżka i zasłonił gardiny. Czerwona kapuca durch zbierała kwiatki i jak miała ich tyle i że nie mogła więcej nieść, wspomniała się o starce i poszła do niej.
Udziwiła się, i że drzwi od chałupy były otwarte i jak weszła do izby, miała takie cudaczne uczucie, i że pomyślała się: jest derkusie, jak sam jest dzisiaj strasznie, a przeca dycki mi u starki było wesoło. Powiedziała: dzień dobry, starko. Ale żaden nie odpowiedział. Tuż przyszła do łóżka i odsłoniła gardiny. Była tam starka w mytce zaciągniętej na bezmacołkie oblicze i wyglądała cudacznie. O, starko, powiedziała, jakie ty masz srogie uszy, co by cię lepiej słyszeć. Ale starko, jakie ty masz srogie oczy, powiedziała, co by cię lepiej widzieć. Ale starko, jakie ty masz srogie ręce, co by cię lepiej tulić. O, ale starko, jako ty masz łożkliwo srogo gęba, co by cię lepiej zeżrić. I zaraz jak wilk to powiedział, to wyskoczył z łóżka i łyknął czerwono kapuca. Jak się już pojadł, legnął się nazad do łóżka, co by się dżymnąć, i zaczął fest głośno chyrczeć. Koło chałupy przełaził myśliwiec i pomyślał się, jak ta stara kobieta chrapie, muszę obejrzeć, jeśli czego jej nie trza. Weszł do izby i jak podeszł do łóżka, to obejrzał w nim wilka. Samżeś jest, ty stary grzeszniku, powiedział. Długo cię szukał. I jak już miał w niego strzelać, to się pomyślał, i że dyć wilk mógł łyknąć starka i można będzie jaszło jeszcze uratować. Tuż nie strzelał, ino wziął nożyce i wziął tnąć wilkowi bachusz, jak ten społ. Jak zrobił 2 tnięcia, to obejrzał czerwono kapuca. Tuż zrobił jeszcze 2 tnięcia i z bachorza wyskoczyła dziążka i zaczęła lamentować. Jakiego stracha żech miała, jako we pośrodku wilka ćma była. I wyciągli też żywo starka, chociaż chętnie dychała. Czerwona kapuca przyniosła zaraz srogie bergi, które wrazili wilkowi do bachorza, i jak on się obudził, to chciał uciekać, ale bergi były takie ciężkie, że zaraz się obalił i zdech. Wszyscy byli ucieszeni. Myśliwiec ściągł z wilka skóra i poszedł z nią do domu. Starka zjadła kołocz i wypiła wino, co kapuca przyniosła, i zaraz się lepiej poczuła. A dziążka się pomyślała, jak długo żyja, nigdy więcej nie zejdę z drogi do lasa. Jak matka powiedziała, co by tego nie robić. A rozbezma czerwona kapuca zaszła z kołoczem do starki, inszy wilk do niej zagodał i próbował ją odkludzić od drogi. Czerwona kapuca ale pamiętała, co było pierwy, poszła drogą prosto do starki i powiedziała jej, że naszła wilka. I ten jej powiedział dzień dobry, ale miał takie cudaczne oczy, że jakby nie byli na publicznej drodze, to na isto by ja zjadł. No ja, powiedziała starka, zawrzyj dźwierze, co by nie mógł wleźć. I zaraz przyszedł wilk, zaklupał na dźwierze i powiedział: otwórz, starko, to jo, czerwona kapuca, przyniosła ci kołocze. Ale one nic nie odpowiedziały, toż wilk przeszedł 2 albo 3 razy na łopkoło chałupy, wlósł na dach, co by poczekać na kapuca, jak pójdzie na wieczór do domu i zeżlić ja po ćmoku. Starka ale domyśliła się, co on chce zrobić. Przed chałupą stało srogie kamienne koryto, toż powiedziała do dziążki: weź ajmer, zrobiła wczoraj wuszty, toż zanieś woda z nich do koryta. Czerwona kapuca niosła woda, aż koryto było pełne. Woń ze wusztów doszła do wilka i on woniał i dziwał się na dół. Naraz wychylił się za fest i śleciał z koryta i się utopił. Czerwona kapuca poszła bezpiecznie do domu i nigdy żadnemu krzywdy nie zrobiła. No, to już mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim czytaniu. Mam nadzieję, że znajdziecie jeszcze pora fajnych rzeczy w najbliższych dniach albo tygodniach na tym kanale do posłuchania. No i co? No i zapraszam na następne odcinki. A ode mnie to jest wszystko na ten raz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej Chwile z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.